Hi guys. Ayan guys, sinila yung buhok guys. Bira dyan sinay. Samantala mong hapon. Sige. Dito sa bawal. Ala ko yung pabarong kayo. Mama. Masakit guys. Ayaw pagbuhiin na. Hilain mo talaga yun na. Mama. Hilain mo na. Bukas, maaga kayong gumising. Hilain mo na. Bitawan ako. Mama. Nairita na si Kuya. Hindi pa rin pinalam. Bitawan mo na. Nakatad. Bisa ka po. Bensak na mama. Ay! Say hi guys. Guys. Ito sa bunutan ako guys. Tumakbo si Kuya. Dito ka ah. Pala mo ah. What shape is that? Haskan. Hexagon. Very good. Tignan mo si Bibi. Hilaon pa kasi si Bibi sa buhok ni mo. Say hi guys. Hey guys. Say hi guys. Hey guys na. Hey guys. I love wine. Kanyang kuhay. Say hi guys. Hi Papa. Mama. And then mama will pasukan. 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 Lumukikag na ako. Nadilim? Nadilim man. Tingnan ko na mataas. Ayos. Now, mouth. Hey guys. This is Lano. Hey guys. Welcome to my channel. Hey guys. Welcome to my channel. See it. Hey guys. Welcome to my channel. Oh, ganun. Wala sige ko. Missy hair, magaya na to eh. What? Stipper, stipper. Sinaya. Mama. Pasok ka, tito. Tito. Tita, Tita. Pasok, tita. hilain mo na namin buhok mo. Ay! Mama.